الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا واستقيموا واعتدلوا. استغفر الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال وثمانية أيام هسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8 يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاك حسابيه فهو في عيشة راضية في جنات عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم
ولا يعد على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالإهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم في صلاتهم دائمون والذين هم في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. وإنا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إلهنا أنت مولانا. سبحان الله. سبحان الله. سبحان ربي العظيم وبحمده دائما قائما أبدا. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين على كل حال وفي كل حال ونعمة. الله أكبر. الله أكبر. الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار.
اللهم أجرنا من النار السالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا ناعمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع من مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا طالبا إلا نجحت ولا شبابا إلا زوجت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا فرجتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم أصلح دنيانا الذي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا الذي فيها معادنا. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ارحمنا وارحمهما واجعل الجنة مأواهما ومثواهما يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أولادنا وبناتنا وذرياتنا وأزواجنا ولا تضرهم ووفقهم على طاعتك وارزقنا برهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين وأذلة الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Assalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahlus sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah. Jamaah salat subuh Masjid Al-Tahir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan selalu di dalam rahmat, lindungan, inayah Allah Subhanahu wa taala. Ya, saya tunggu lagi hari Minggu nih kan. Saya pikir dapat 2 saf ya, ternyata tidak penuh. Maka ini menjadi tugas masing-masing kita untuk mengajak jamaah Indonesia di Masjid Al-Tahir untuk salat subuh berjamaah ya. Dahulu itu kan Salahuddin Al-Ayyubi Sultan Salahuddin Al-Ayyubi dari dinasti Zengkiyah. Itu di mana? Di Ankara. Pokoknya dia menguasai Irak, Turki, kemudian Syria dan akan mengambil alih kekuasaan dinasti Fatimiyah di Mesir. Karena pada waktu itu Fatimiyah bermazhabkan Syiah. Jadi mau ambil. Karena apa? Karena memandang kepada Al-Azhar. Al-Azhar ini kalau dipegang Syiah, ini keilmuannya bisa mandek. Kemudian isinya hanya penghinaan terhadap Ummul Mukminin Aisyah, penghinaan terhadap Abu Bakar As-Siddiq,
Umar ibn al-Khattab, dan para sahabat yang lain. Maka Salahuddin al-Ayyubi berfikir, Sultan Salahuddin al-Ayyubi, yakni berfikir bagaimana supaya dinasti Zengkiyah ini bisa mengambil alih kekuasaan Islam di bawah kekuasaan dinasti Fatimiyah di Mesir. Tapi sebenarnya ada yang cerita di balik pengambilan kekuasaan itu. Dan pengambilan kekuasaan itu tanpa pertumpahan darah. Diserahkan oleh dinasti Fatimiyah kepada dinasti Zengkiyah yang ahlu sunnah wal jamaah. Kenapa diserahkan tanpa darah? Karena sudah tidak ada kekuatan. Karena memang kekuatan iman dan jasad dan pasukan, negara, perbendaharaan, keuangan itu sudah dipegang oleh dinasti Zengkiyah. Gak ada yang bisa melawan. Tapi sebelumnya itu, 10 tahun sebelumnya, ya, Sultan Salahuddin al-Ayyubi itu sedih. Kenapa? Karena para penasihat kerajaan mengatakan, mau sampai kapan kita diam? Bahwa Yerusalem, Baitul Maqdis itu di bawah cengkraman Raja King Richard dari Eropa. Kapan ini mau dimerdekakan ini Baitul Maqdis? Apa kita akan diam aja? Selaku salah satu dinasti Islam yang berkuasa di Jazirah Arab dan sekitarnya. Kata Sultan Al-Ayyubi, Salahuddin Al-Ayyubi kepada para penasihatnya, jangan kalian menyarankan kepadaku untuk menyerang pasukan salib selagi masjid kalian salat subuhnya masih satu saf. Sekarang jangan mengutuki keadaan target kita 10 tahun, ya, salat subuh di masjid-masjid di Istanbul, ya, masjid-masjid di Ankara, di Baghdad, di Syria, ya, bahkan di sebagian Saudi Arabia pada saat itu namanya bukan Saudi Arabia, Jazirah Arab lah ya. Jangan kalian mengatakan kepadaku untuk menyerang pasukan salib di Palestina sampai masjid kalian itu subuhnya sama seperti salat Jum'ah. Maka kita targetkan 10 tahun, kita ajak anak-anak muda kita subuhan di masjid. Begitulah Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, ya, mengatur plan dan mengatur rancangan. Sama aja ya. Bagaimana membuat plan supaya Palestina itu bisa direbut kembali, karena yang menguasai ini bukan pasukan ecek-ecek, tapi adalah pasukan yang besar. Mereka mempunyai masyarakat yang akan membantu mereka, dan juga mereka dengan mudahnya dapat bantuan dari Eropa. Tapi Sultan Salahuddin Al-Ayyubi gencatan senjata pasukan salib selama 10 tahun karena untuk, ya, memotivasi anak muda. Nah, ini ibu-ibu gitu juga. Ya. Ke masjid, ikut suami salat 5 waktu, good, bagus. Kemudian ada pengajian seminggu kali untuk ibu-ibu, dibuat. Selebihnya usahakan di rumah bagaimana anak-anak kita itu salat subuh ke masjid. Ya. Kalau kita ambil alasan jauh, nggak habis-habis alasan itu. Sampai hari kiamat pasti akan ada yang beralasan. Ya, jauh, ya. Jauh dekat itu masalah hati dan keinginan. Ya. Kata Rasulullah, sebaik-baik amalan itu ada 3. Jadi kalau meminta sama Allah, pakailah amalan terbaik. Yang pertama adalah al-jihadu fi sabilillah. Yang kedua, kita nggak dapat ini kan. Karena kita bukan di bumi yang ada umat Islam itu ditindas. Yang kedua, birrul walidain, yaitu berbakti kepada kedua orang tua. Orang tuanya sudah meninggal, ya bersedekah, berdoa, mengirimkan Al-Fatihah. Yang ketiga ini kita bisa dapat. Apa itu? As-salatu fi waqtiha. Sebenarnya as-salatu fi waqtiha itu nomor 2. Yang birrul walidain itu nomor 3. As-salatu fi waqtiha, yaitu salat di awal waktu.
Kalau sholat di awal waktu bagi laki-laki berjamaah di masjid. Ya, dulu anak di Irak sana, kalau ada anak laki-laki kecil dia subuh nggak dibangunkan ke masjid, dia itu malu, menangis, dibully sama adik teman-temannya. Kenapa kamu nggak keluar, nggak di masjid subuh ini, katanya. Kamu anak perempuan ya, katanya. Nanti di rumah pakai lipstik, katanya, pakai hijab, dibully Pak. Dulu pada zaman kesultanan Islam dulu, kalau anak kecil nggak keluar subuh berjamaah, dia dibully teman-temannya. Karena apa? Dianggap anak perempuan. Begitu kita bawa anak-anak muda ini harus subuh di masjid. Islam itu tidak jaya di masa lalu, ya, dan tidak akan pernah jaya di masa kini kalau masjidnya masih seperti ini. Ini masjid bagus, ya. Haruslah subuhnya semangat, apalagi weekend. Ya. Weekend yang kita harapkan di Amerika ini untuk memenuhi masjid. Weekend yang kita harapkan untuk kotak-kotak infak itu terisi dengan full. Akhirnya setelah 10 tahun, barulah Sultan Salahuddin Al-Ayyubi ya mau masuk menyerang Raja Richard yang menguasai Baitul Maqdis. Tapi sebelumnya naik dulu ke utara, ke Mesir, mengambil mandat kepemimpinan umat Islam dan meminta Fatimiyah menyerahkan kekuasaannya di negeri Mesir. Diserahkan tanpa pertumpahan darah, kemudian orang-orang Sunni di negeri Mesir itu bahagia, kemudian Al-Azhar dirubah mazhabnya dari Syiah, dibuang semua materi-materi pelajaran penghinaan terhadap para sahabat dan istri Nabi, kemudian jadilah sampai sekarang Al-Azhar sebagai corong pusat peradaban ilmu pengetahuan umat Islam. Melahirkan cendekiawan, para profesor, para ulama-ulama dunia. Termasuk Dr. Yusuf Al-Qardawi, ya, dan ulama-ulama dunia yang lain. Itu perjuangan siapa? Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Dari mana? Dari anak muda yang salat subuh. Kemudian dari situ merengsek turun ke selatan, nyebrang lagi di Bukit Sinai, ya, untuk mengapa? Untuk merebut Baitul Maqdis. Kemudian Richard dan pasukannya dikalahkan. Kemudian setelah beberapa ratus tahun dahulu dibuka oleh Umar ibn al-Khattab Baitul Maqdis, ya, sekarang ya diambil lagi oleh Sultan Salahuddin Al-Ayyubi dari tangan King Richard, dan itu adalah salah satu sejarah perang salib yang paling dahsyat. Kan perang salib ini kan berabad-abad kan, tapi yang paling dahsyat itu perlawanannya itu pada masa kesultanan Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Ada 7 benteng yang dia buat dari mulai Ankara sana sampai ke perbatasan Yordania dengan Palestina. Dan itu semua bentengnya megah-megah. Ya, bagaimana kita diperlihatkan benteng tersebut. Benteng terakhir itu di Yordania, dan kalau berdiri di puncak benteng itu di atas bukit, ya. Kalau berdiri di atas puncak itu kita akan melihat Qubatus Sakhra dan Baitul Maqdis. Dari situlah ya. Itu ada 7 benteng tuh Pak, 7 atau 9 saya lupa. Setiap persinggahan buat benteng, akhirnya Baitul Maqdis kembali dipegang oleh umat Islam. Richard mati. Ya. Kemudian beberapa 110 tahun setelahnya datang lagi pasukan salib dari Eropa, direbut lagi Baitul Maqdis. Jadi perjuangan Islam ini dimulai dari sholat subuh. Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, dinasti Zengkiyah, ya, memberikan keadilan perdamaian di dunia, itu dimulai dari sholat subuh. Maka kalau At-Tahir mau jaya, besar, kemudian juga jadi corong keilmuan dan keislaman di California, subuhnya dulu diramein. Ini tugas pengurus, tugas jamaah untuk meramaikan subuhnya. Mudah-mudahan Allah beri taufik kepada cita-cita kita. Kemudian Allah mudahkan untuk kita
menolong agama Allah. Barakallahu li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Ya. Cepat kentut ditungguin. Teman rambut baru. Kok rambutnya nunggu di atas aja. Ini orang sementara atau kumpul di bawah. Gua beri juga. Rambutnya nunggu di atas aja. Ayo ada sushi, ada kue, ada sushi, ada Ya teman-teman, terutama yang tinggal di sekitar masjid di mana saja berada, terutama di Masjid At-Thohir. Marilah kita makmurkan masjid di mana saja. Ya, walaupun parkiran masih belum bisa berhasil disewa di depan Masjid At-Thohir, mari sama-sama kita memakmurkan masjid terutama di hari weekend ya. Jazakumullah khairan. Masih jam 5.45 iqomahnya.